E vertrouwenspersoon t'ei pa tende kiko abo tin di bisa, e no ta tuma nada otro, e no ta no por tuma niun akshon ku abo mes no ke tuma. Ta e momento ku bo ta bisa, no, mi ke pa algu pasa, mi ke pa e wòrdu investigá, ku bo ta kana bai e ora Bureau Integriteit. Bureau Integriteit lo koordiná e vertrouwenspersoonnan. Tur verslag ku nan hasi vertrouwelijk lo bai serka nan, pero solamente ora ta kaso di un investigashon. Bon bini na un otro episodio di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou, Ki Bo Ke Men? Un podcast pa yuda abo siudadano sa mas tokante maneho i desaroyo ku ta tuma lugá den tur ministerio. Huntu ku mi mi tin kolaboradornan di ministerio di BPD i nos ta bai hima un kombersashon riba desaroyo di e trayekto di integridat. Huntu ku mi mi tin Myron i Chelsea. Mi ta laga boso kada un introdusí boso mes kòrtiku pa nos por bai riba e tópiko djawe. Myron? Mi nòmber ta Myron Eustatius, mi ta direktor di maneho di Ministerio di Gobernashon, Planifikashon i Servisio. Great. I Chelsea? Chelsea Gomez Hernandez, mi ta kolaboradó di maneho di gobernashon na e mesun ministerio ku Myron. Bo sa, den un par di dia pasá mi a lesa algu tokante di e pilarnan riba e tópiko maneho di integridat. Kisas bo sa por konta mi un ratu riba e kuater pilarnan aki? Sí, nos ta trahando algun tempu kaba, nos ta taki nan aña pasá tambe, riba e maneho di integridat. Anto nos a skohe kuater pilar pa kuminsá traha riba dje. E promé ta e parti di e buro di integridat. Nos tin e vertrouwenspersonennan. Nos tin un trayekto pa alsa konosementu di e aparato pa ku integridat, awareness. Anto delaster nos tin tambe e scan ku nos ta hasi pa nos sa mas di unda nos ta pará den gobièrnu. A base di kiko boso a kis e kuater pilarnan aki òf ta palabrashonnan internashonal? No, a base di lokual nos tabata wak na e momentu ei, nos a skohe pa kuminsá ku esakinan. Tabata tin un par di kos ta kanando tambe, anto nos ta reenforsá eseinan pa nos yega mas lie kaminda nos ke bai. Pero naturalmente, manera mi a bisa ora ei, nos tabata hasi, nos a hasi un scan tambe ku ta duna nos mas informashon pa wak kiko ta e kosnan ku nos ta bai kuminsá kuné despues ku nos kaba ku esakinan. Myron, mi ta kòrda den e entrevista manera bo bes a bisa un aña pasá bo santa trese ka nos, den e entrevista bo a bisa ku e ámtenarnan òf integridat den nos aparato ta relativamente nos tene bon riba nos pais. Un aña despues komo bo ta mira esaki? Bon, ainda mi ta kere ta basta bon, pero naturalmente semper bo por hasi un kos mas mihó. Nos tur sa ku tin kos ta pasa den gobièrnu, nos tur kos, nos tur sa ku tin kos ta pasa den nos sosiedat, pues tin ku drecha lokual tin. Pero lokual mi a bisa bia pasá i mi ta bolbe ripití tambe, nos tin ku realisá si ku nos no ta mesun malu ku nos ta bisa ku nos ta tur konstantemente. Anto si nos realisá esei ta por un promé stap kaba. Pasobra bisa kontinuamente ku bo ta malu, ku nos tur ta ladron, nos tur ta korupto, no ta yuda e kousa. Nos ta hinka den nos kabes ku nos ta malu, na lugá di bisa nos ta basta bon, pero laga nos tra pa bira mihó. Mi ta kere hopi bia nos ta gusta generalisá. Nos ta biba den un kultura ku nos ta gusta generalisá. Awor Chelsea, konta mi un ratu kon abo, un kara yòn, un kara hóben, kon bo ta mira integridat? Kiko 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 nos tin ku komprendé ku ta integridat? Tin diferente manera ku bo por wak integridat. Bo tin bo integridat personal, bo tin bo integridat profeshonal, tin bo ta bo ta interaktuá ku integridat di diferente manera. Pa ami personal, ami ta wak komo hasi loke ta korekto maske ku niun hende no ta wak. Anto esei ta hopi mara tambe na e moto ku semper mi ta hanteer di mi no ta hasi ku otro hende loke mi no ke pa hasi ku mi. Anto e ta algu chikitu, si mi ta pará den un rei e lo iritá mi si un hende pasa mi dilanti. Dus si lo mi no ke pasa otro hende su dilanti pasobra mi konosé e hende. Ta algu ku lo iritá mi. Dus mi ta purba di di hanteer e dos kosnan huntu den kosnan chikitu e kosnan grandi. Anto asina tiki tiki bo ta bo ta bo ta bou e op eigenlijk. E ta e tin Cosnan diferente pa tur hende, tur hende tin un moral diferente, tur hende ta wak cos diferente, pero bo mester tin bo grensan ku bo ta tene bo mes na dje, anto hopi biaha ta tambe tene kuenta ku e prohimo. Bo integridat tambe no ta solamente personal, pero e ta afekta tur hende rondó di bo, entonces bo tin ku tene kuenta kuné semper. Ora mi tende integridat, mi ta mira ku esaki ta un deber di nos komo ámtenar, pero konta ku nos derechi tambe di protekshon di nos di nos di nos komo persona den e aparato. Ultimamente bo ta mira masha kos ta sosodé ku nan a bai hecha baida na kas di ámtenar etcetera. Kon ta ku e parti di e e derechinan di e ámtenar? Bo sa parti di e trayekto ku nos ta kanando ta por ehèmpel e vertrouwenspersoon i e buro integridat kaminda komo ámtenar tambe bo por bai aki ratu bisa nan a trata mi di un manera ku no ta korekto. Tin algu ta pasando, tin komo hende muhé òf tambe hende hòmber, tin sexual harassment, tin trato ku bo no ta kómodo kuné, bo por bai bo vertrouwenspersoon, e vertrouwenspersoon no ta bai hasi investigashon, no ta bai hasi tipo di kosnan, pero ta un persona ku por kuminsá, bo por kuminsá papia kuné. Tin bia simplemente ku bo desahogá bo mes por ta sufisiente, pero si esei no ta sufisiente e vertrouwenspersoon ei por sigui guia bo tambe pa bo bai kaminda, pa bo haña bo derechinan, pa bo sinti bo mas kómodo na bo trabou. Por ta tambe ku abo komo ámtenar tambe ta wak kos pasa rònt di bo ku bo no ta di akuerdo kuné, ku bo ta pensa ku por ta no ta íntegro. Anto bo por bai Buro Integridat tambe. Ban papia rato mesora ora riba e parti di vertrouwenspersoon. Netamente mi tambe a hasi estudio di vertrouwenspersoon un par di aña pasá. Anto mi ta magina mi ku den aparato nos sigur mester di nan. Nos sa ku ta biba bou di hopi ámtenar tambe e miedu di represaya. Nos ta biba den un kultura, nos ta biba den un komunidat relativamente chikitu, tur hende konosé otro, tur hende sa ken ta ken. Pero kon bosan ta perkurá di laga e hendenan konfia ku e vertrouwenspersoonnan aki no ta bai juist pone e represayanan tuma lugá? Bon, manera Myron a splika kaba, e vertrouwenspersoon na promé instansia t'ei pa te pa tende di bo. Dus seri e no tin nada otro ku e tin ku hasi behalve tende kiko abo tin di bisa. E manera ku nos a hink'é den otro na e momentonan aki, pasobra e ta butá den LMA den artíkulo 85 ta, tur ministerio mester tin un vertrouwenspersoon. Teniendo kuenta e konteksto kultural di Kòrsou, nos ta nos a disidí ku no ta importá kua ta e vertrouwenspersoon di bo ministerio, e ta bira un nètwèrk den su totalidat, anto abo por kis ken bo ta bai serka dje. Dus por ehèmpel si bo ta na GMN, anto e vertrouwenspersoon di GMN ta primu di un hende ku bo konosé, anto bo no ta sinti bo kómodo, bo ta bai eske e vertrouwenspersoon di BPD òf e vertrouwenspersoon di hustisia. E vertrouwenspersoon t'ei pa tende kiko abo tin di bisa, e no ta tuma nada otro, e no ta no por tuma niun akshon ku abo mes no ke tuma. Si abo ta bai esaki dje, bo ta bis'é, hey, e kos aki ta pasando. Bo ta tendendo, bo ta bisa, Pasá, mi ke lag'é asina, einan e ta keda. Ta e momento ku bo ta bisa, No, mi ke pa algu pasa, mi ke pa e wòrdu investigá, ku bo ta kana bai e ora Biro Integriteit, e vertrouwenspersoon por guia bo, e por splika bo kon e proseso lo kana ku Biro Integriteit, paso den nos landsverordening nos a buta ku e vertrouwenspersoonnan tambe lo ta dirigí na Biro Integriteit. Dus Biro Integriteit lo koordiná e vertrouwenspersoonnan, tur verslag ku nan hasi vertrouwelijk lo bai serka nan, pero solamente ora ta kaso di un investigashon. Si e no bai na un investigashon, si e no bira un un keho formal, e ta keda na e vertrouwenspersoon, e ta simplemente un hende ku a tende bo kon bo ta sinti bo, e ta bisa bo oke kiko bo ke hasi, anto e ta keda na abo kiko bo ke hasi. Si bo ta bai Bureau Integriteit e ora e proseso ta kuminsá ofisialmente, anto e ora den e landsverordening nos ta buta e proseso di tal manera ku nos ta purba di defendé e derechi di e ámtenar lo mas tantu posibel. E ta, e ta, mi tin ku bisa e ta, e no ta algu simpel si. Pa e motibunan ku bo ta menshoná ei, e no ta algu simpel. Korekto. Pues lokual nos a trata di hasi tambe, nos ta den e proseso ei ainda, nos no a kaba tur kos ainda. Bo tin ku ankra sierto kosnan den lei tambe. Bo tin ku ankra anonimidat di e hende ku ta bin hasi keho den lei. Bo tin ku ankra tambe den lei ku e vertrouwenspersoon ei, bo no por pone preshon riba dje pa papia kos ku e no por papia. Pues tin sierto kosnan ku bo tin ku ankra den lei pa bo sa sigur, bon sigur nada no ta, pero pa bo tin mas konfiansa ku e kos ta kana na drechi. Ku ami komo ámtenar tin mas konfiansa pa mi aserká e vertrouwenspersoon òf pa mi aserká Buro Integridat òf den e konsepto ku nos tin riba mesa awor aki, un siudadano tambe lo bai Buro Integridat pa hasi sierto kehonan òf hasi sierto notifikashon na Buro Integridat. Pero bo mester ta konfia si, nunka no tin garantia shen por shento, bo mester por konfia si ku lokual bo ta bai hasi ei no tin represaya, no tin reperkushon pa bo. Pues a Myron tòg mi ke para ketu riba e parti di e palabra represaya. Kon bosnan ku ta atendé ku e parti di henter e desaroyo di integridat, maneho di nos organisashon, kon bosan por yuda e siudadano, e sigur e ámtenar haña e sintimentu ku e loke, pasobra mi ta mirando desaroyonan grandi den nos ámtenarij, masha hopi desaroyo positivo, pero bo ta keda skucha tur dia di nobo, bo ta eksperensia di nobo ku e parti ei ta keda tòg un reto, e parti di no pero mi por bisa mi SG e kos aki pasobra e hende ku mi tin gana di bis'é e kos aki di dje eigenlijk mi ta mira nan ta hopi yega na otro. Kon nos por sòru pa e represaya aki tambe wòrdu atendé anto pa e ámtenar wòrdu bon eduká i haña e sintimentu ku bo informashon por kana yega kaminda tin ku yega? Wak e no ta un kos so. P'esei nos tin kuater pilá awor aki pero tin mas kos ku ta bai bini. E ta konsientisashon na promé lugá. Pa bo sa ku mi ta komprondé ku tin e miedu ei, pero e ta un obligashon di bo si, pa si bo ta wak kos robes ta pasa, ta un obligashon ku nos tin komo siudadano tambe, si bo ta wak un kos robes ta pasa, bo tin ku abri bo boka. Esei ta e promé. Pero naturalmente mi ta bai habri mi boka no mi ta pèrdè mi trabou. Por eso mi mester bin ku reglanan, ku leinan ku ta protehá bo tambe. Mi mester krea un kultura den gobièrnu ku tur hende sa, ey no, e kosnan aki ta e kosnan ku nos tin ku hasi. Tin hende lo tin apelnan putrí, pero komo unidat nos tin ku sali dilanti, un ola blou, nos tin ku sali bringa pa integridat tambe. Tin e Buro Integridat ku no ta solamente halsa e konsiensia den gobièrnu pa ku integridat, pero ku aki rato ta bai investigá kos tambe. Pues bo por duna nan un tip, anto nan ta bai investig'é, abo a keda tras di kortina. Pues tin diferente pida pida kos ku nos tin ku bai sòru p'e, anto tur eseinan huntu ta bai sigui alsa e integridat di gobièrnu. Pues mi por bisa bo e kos aki nos ta bai hasi, anto nos problema ta solushoná, so ta gaña mi ta gaña bo, pero mi ta spera si ku segun tempu ta bai anto e konsiensia ta sigui lanta den nos aparato i den nos komunidat, paso integridat no ta di gobièrnu so. Si di un pais. Si mi wòrdu kumprá komo ámtenar, no ta abo komo mi kolega a kumprá mi. Tur hende fo a kumprá mi. Pues mi tin ku sòru tambe pa e hende fo tambe ta komprondé awor nos no ta aseptá e kosnan aki mas. Mi ta kere, mi ta kere, pasobra Chelsea a bisa algo awey tambe over di e LMA, mi ta kere wak hopi bia nos ta bira ambtenaar, pero awendia nos no ta pasa den e leynan tambe cu eigenlijk e ambtenaar mester sa di su deber y tambe di su derechinan. Mi ta acorda den e episodio anterior tambe nos a papia over di huramentacion. Antes hendenan ta bisa no como ambtenaar bo tin cu huramenta. Tin cierto leynan cu ta bisa cu loke cu ta pasa den e aparato ta keda pa nos como trahador. Bo tin cierto cosnan cu bo por papia pero tin cierto informacionnan cu bo no por duna. Kon nos kon leu nos ta ku e trayekto ei? Pasobra ami a kuminsá pensa kaba den nos ministerio serka nos na SOAW, nos ke kuminsá traha riba e trayekto di e e lèsnan pa e e e pa e ámtenar sa mas over di LMA, anto tambe pa nos por yega na e parti kaminda tur ámtenar ta bai huramentá. Anto einan bo ta haña bo ku e diskushon kon esei ta bai, kiko ta tur kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné, pero kon leu bo sa mes komo e parti di e maneho di esaki ta ku riba e tema aki. E ta un parti grandi di e pilar di awareness ku nos a pensa no solamente e huramentashon, nos tin un huramentashon planeá pa e aña aki, pero mas aleu di esei nos ke nos ke pa e ta den e sistema. Ku manera bo mes bisa awor ki ta por ehèmpel un huramentashon grandi pasobra tin hopi hende ku mester hasié, pero ku kada tres luna òf kada seis luna ta bolbe hasié na ku ku ripitishon. Tambe nos ke tene workshop pa ámtenarnan kaminda nos ta papia over di integridat, nos ta papia over di LMA, nos ta papia over di e importansia di ta ámtenar, kiko esaki ke men, kon huramentashon, e gedragskode ku tin kaba, kon tur esakinan ta fortifiká loke tin pará kaba. Anto e ta un di e kosnan mas grandi tambe pasobra manera Myron ta bisa e konsientisashon ta bai dura ta un di e pilarnan mas fuerte anto esun di mas largu. Awor aki nos ta verwacht ku ban bisa si bo ke tene workshops ta pa 3000 4000 ambtenaar bo tin ku tene workshop. Bo tin ambtenaar manera abo ku mi ku ta sinta tras di un laptop nos por hinku un meeting pa nos anto bisa ok nos bai workshop. Pero tin ambtenaar ku ta kore rònt ku ta bouda, ambtenaar ku ta traha den prizòn. Dus bo tin ku tene hopi kuenta ku e tipo di logístika nan ei. I tambe ku nan ta enkontrá nan mes ku situashonnan di integridat kompletamente diferente ku un hende ku ta sinta na bali na kranshi. òf un hende ku ta beleidsmedewerker. Dus e e manera di konsientisá tambe nos sa ku e ta bai tuma diferente fasetanan, anto p'esei ta un kos hopi mas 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 grandi. Pero nos ta kuminsá e bandanan si ku e huramentashon, gedragscode, LMA, e kosnan básiko i simplemente papia erover. E transparensia tambe ta importante, nos a bisa esei bia pasá tambe, ku simplemente papia over integridat tambe ta un un start kaba ku ta hopi bon. Si un meinta ku bo tin bo werkoverleg e lastu dies minuutnan boso a papia over di un kos ku a sosodé, ban bisa dos siman pasá, hey boso a tende over di e kos aki, ki boso ta pensa? En ai a kaba bo ta papiando over integridat kaba, bo ta bisa konsientisá kaba. Ban un ratu e ora i riba e quick scan ku boso a hasi anteriormente. Mi ta kurioso pa sa e resultadonan. Òf ya, mi ta kere boso por konta mi den e programa aki tur e resultadonan. So boso tin un otro kos tambe ku boso lo anunsiá un djis ei. Pero kon a bai ku e reakshon? Manera mi a bisa e e scan tabata den sentido di e ambtenaarnan e tabata un un kos ku a habri nos wowo. Nos a mir'é tambe, nos a bai serka pari nos a bai pari kaminda, nos a bai SDKK, nos a bai Justitiële Zorg pa papia ku e ambtenaarnan pa splika nan e importansia di e scan. Nos a haña hopi interes di nan banda ku tabata algu leuk i tambe a duna nos e perspektiva di oke tin asina tantu diferente prosesonan di ambtenaar ku bo no por generalis'é den un scan. Dus esei ya kaba tabata algu ku nos tene kuenta kuné. Nos ta kontentu ku e resultadonan, no den sentido ku nan ta great, pero ku nan ta eksaktamente loke nos a ferwagt. Dikon? Pasobra ta un baseline scan, e ta e inisio di loke nos ta ferwagt ta bira un liña pa bai ariba. Dus yori aki dos tres aña nos ke bolbe tene e scan, anto ta nos intenshon ku nos lo wak kon den e dos tres añanan tur loke nos a implementá a yuda ku esaki. Mi no por bisa masha di e e rapòrt, e ta ekstensivamente largu, pero e ta bisa si, e ta mustra si e nesesidat ku tin bou di ámtenar pa nan tin un hende manera un vertrouwenspersoon pa papia kuné, pa papia over di integridat, pa leidinggevendenan tambe ta sinti e nesesidat di mas apoyo pa nan tambe tuma nan ròl komo un un funshon di ehèmpel. Anto nos ta planeando eigenlijk pa bai bek na e ministerionan mesun kos ku nos a bai seka nan pidi nan yuda nos yen'é, nos ke bai seka nan papia over di loke nan a yena. Dus nos ke bai, nos ke tene sesisnan ku e ministerionan, invitá tur ámtenar pa no solamente wak e resultadonan, pero papia over di nan, papia over kiko e ke men, kiko esaki ta laga bo sinti, kiko bo ta kere mester pa aki dos tres aña bo yena algu diferente den e scan. Mi ta kere e e kos mas importante ku a sali for di e scan ta e e nesesidat ku e aparato tin pa papia riba e tópiko. Anto integridat no ta un kos pretu ku blanku, pasobra tin kos ku abo ta haña ku por, tin kos ami no ta haña ku por. Anto e kòmbersashon ei ta importante pa nos yega, oke, nos tres aki, kiko nos por palabrá ku ta oke pa nos? Anto e kòmbersashon ei tin nesesidat pa riba e kòmbersashon ei, anto nos a spera ku djis hasi e scan, nos a kuminsá a duna e kòmbersashon un empuhe atrobe. Anto ora nos ta hasi diferente kos ku regularidat, nos ta sigui duna e kòmbersashon e kuminda pa e sigui. Pasobra importante ta pa bo lanta e konsiensia ei, ta pa kontinuamente bo sigui hiba e kòmbersashon. Chelsea a bisa ku e na momento ku nan a bai e diferente ministerionan tabata tin hopi interes. Abo komo direktor bo ta satisfecho ku e resultadonan? Bo ta satisfecho ku e manera ku e ámtenarnan a konektá ku e quickscan aki òf bo tin metanan pa den futuro bo ke bai hiba bo sa tin mas kontakto estrecho ku e ámtenarnan? Wak e proseso di e scan mes semper bo por hasié mas mihó. Pues tin tin lès ku nos a siña tambe pa ku e proseso di hasi e scan ku nos tin ku bai hasi mas mihó den futuro. Pero banda di esei lokual mi ta bolbe ripití lokual nos a ripará ta ku tin un tin un nesesidat, tin hopi hende ku a reakshoná. Nos a papia promé ku nos a kuminsá ku e podcast tambe kuantu reakshon a bin despues di e podcast anterior. Klaro. Ami a ferwagt Maske mi tin binti pico aña ta traha riba e tereno aki, mi a ferwagt hopi ménos interes den e tópiko di integridat. Pero mi tabata afó na momento ku a publik'é, anto masha hopi hende mes tabata manda app pa mi, mail pa mi, ku nan a wak e, nan ta interesá den dje. Pues esei, esei ta e kos positivo en todo kaso, anto riba esei ta un manera ku nos por sigui traha bai dilanti. Esei ta duna nos un bon base pa sigui traha bai dilanti. Boso ta bai tin un simposio. Kisas ta great pa boso komparti un tiki Kiko e meta di e simposio aki ta? Kiko nos tin ku spera di esaki? E ta dia nuebe di yüni. Sí, e ta nuebe di yüni, e ta e kulminashon di e scan. Mirando e resultado nos pensa ta great si nos por kompartí esaki na un manera mas breed. Nos bai tene un simposio, nos bai presentá e rapòrt ofisialmente, e resultadonan di e scan i mas importante kiko nos ta bai hasi ku e resultadonan aki, kon nos ta bai implement'é i tambe nos lo bai tin un diskushon di un panel, nos tin un trainer di un masterclass ku ta bai pa e top kader di gobièrnu i un spreker internashonal di Transparency International ku ta bin kombersá ku nos, partikularmente e tema ta un kultura di integridat, pero tambe liderazgo étiko. Anto esei ta, nos bai tin un meinta kaminda nos bai papia over integridat, nos tin diferente stakeholders, nos haña importante pa tin no solamente hende den gobièrnu pero hende pafó di dje, media, e sosiedat en komun, pasobra nan tambe e ta un spil ku bo ta tene pa bo mes. Pa nos papia over di esaki, pa nos e ta simplemente un comienzo di un trayecto cu nos ta canando basta largo, pero cu abiertamente nos ta duna e bienvenida na mas hende den e trayecto. Anto e ta algo oficial pa cu e scan, pero despues nos lo sigui hacié na un escala mas chikito cu e ambtenaarnan mesun cos pa papia over di e scan, over kico nos ta bay haci. Pero nos ta hopi contento cu cu loke ta biniendo. Dus mi por magina mi cu e simposio manera bo a indica no ta solamente, no ta no ta specificamente pa ambtenaar, no tur ambtenaar ta invita na esey, pero e intencion ta si cu como ambtenaar mas colega tambe ta bay haya informacion di e scan aki unda bosan ke bay tambe pa futuro. Corecto. Despues di e simposio e scan lo ta lo ta disponibel pa tur ambtenaar lesa I tambe nos lo invitá despues pa e seshonnan pa papia over di e scan. Mesun kos ku nos hasi na simposium, nos lo presentá e resultadonan i tambe nos lo presentá nos intenshonnan pa ku e siguiente añanan te ku e siguiente scan, pakiko nos ta bai hasi pa mehorá e situashon ku tin awor aki, loke e resultadonan ku nos a wak. I despues tambe haña e e feedback di di e personanan ku si nan mes identifiká, si nan ta di akuerdo, si nan ta bisa eigenlijk lo mi preferá si boso focus riba esaki i no esaki, esaki mi ta sinti mas nesesidat di dje. Deseo pa nos tene abiertamente. Manera mi a menshoná ta bai tin un masterclass pa topkader i ta intenshon ku e masterclass ei yori despues ta bira e workshop pa tur ambtenaar tambe risibí. Hopi great. Myron, konkretamente unda boso ke bai Kiko mas bosan ke logra pa e aña aki riba e topiko di integridat? Bon, e e kuater pilarnan ei nos tin ku pone nan bo riba pia. E intenshon ta ku pa e e lei pa Bureau Integridat riba e nivel di ámtenar nos ta kab'é e aña aki. Nos tin e lei den konsepto kaba, nos a sak'el awor aki pa algun stakeholder importante duna nos feedback. Nos a haña esei kaba. Ora nos kaba ku e simposio, nos ta traha tur kos, adaptá tur kos ku ta nesesario. Anto yori nos por kuminsá ku e trayekto ofishal di lei, manera e WIZ, etsetera, pa e parti ei kuminsá kana. Nos ke wak ainda si nos ke bea por hasi algu ku awareness pa ámtenarnan ainda. Nos tin e trayekto di huramentashon ku lo pasa Delaster kwartal mi ta premira di e aña aki, sèptèmber pa desèmber. Pero ta hopi trabou tiki hende. Nos tin tambe vertrouwenspersoon ku nos ta trahando riba dje. Nos mester deskribí e funshon, kon nos ta bai hinka e funshon ei den otro. Tambe nos ta bezig kuné, pues ta masha hopi kos mas tin. No ta tur lo keda kla pareu, pero pa e aña aki mi ta kere lo tin tres, kuater produkto ku bosan lo bolbe tende di nos, anto lo mi apresiá si nos por bin bèk, anto sigui komuniká ku tur hende. Lokual Chelsea a bisa, e simposio por ehèmpel no ta solamente ámtenar, ta tòpkader, ta ministernan, ta gobernadó, ta statenleden, ta sektor privá, ta prensa, tur hende nos ke hinka den kòmbersá ku nos pa nos bai dilanti riba e tópiko aki. Pues masha hopi kos mes ta bai pasa. Anto mi ta spera ku nos por bin bek. No, sigur sigur e portanan ta habri den e podcast pa bosan sigui hasi nos komunidat i tambe sigur e ámtenarnan spesífiko di esaki konsiente i informá nan di esaki. Mi ke yama bo Myron i Chelsea danki pa pasa esei ku nos duna informashon atrobe. Anto abo ku a sigui e podcast aki mi ke invitá bo pa sigui nos socials, Facebook, Instagram, YouTube, pa bo por sigui disfrutá di mas episodio.